Kat badang ya kisini. Kadang jur ke cing jam Aiti. Dei banga ia cuma Aiti, bat kata ketiga jenisha. Klur pernai hasahen bapen I tenat ya kami pilong ru ha ching em jonga kum ching kemen bapen ling Aiti kerteng kabat yang tang ya pi ba I bangas liang Aiti tang syapi ngap berkan di jonga shim to ba